Ɛn ila ni a luek i̱ cuarɛ bä kɛɛl yɛn ɛ meydu. Duundɛ ɣöö bum wi̱du lo̱k ɣöö liŋ ŋä. Okay. Ɛ tɛy jɛn ɔ meydu kua jiɛnɛ bɛ ŋä ben guil kärɔadɛ. You get it? If you don't get it, forget. Ɛn mi carɛ yio̱w kä wäär cɛ nɛ nianä. Ɛŋu mi ciɛ kä lɔcdu? Päliäkä cukɛ dadi. A cäŋ ba duec kä cäŋ ba näk. Ɛn cän yio̱w bi päl. Gɔrä ni yio̱w. Ɛn a cän ji̱ bi päl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Cän yio̱w dee päl käran. Ji̱n a bi kuth i̱ päl ikä my sugar daddy. Bi kuth i̱ päl ikä riŋ kɔ ga̱y puɔ̱n sugar daddy. Ku luny jɔk kä biɛ wi̱i̱ kɔ ga̱y puɔ̱n sugar daddy. Ku luny jɔk biɛ ba. This man. A cäŋ ni maar kɛ Kuoth. La go̱o̱rɛ muc bɛ kulɛ tekɛ lɔl. Okay. Mi thil i̱ yio̱w. Cu nyieth a thap. Ber mɛn ni rɔ nɛy canɛ duel gɔ̱rä dan guɔ̱rä mäth. Ɛn mi carɛ yio̱w kä wäär cɛ nɛ nianä. Ɛŋu mi ciɛ kä lɔcdu? Päliäkä cukɛ dadi. A cäŋ ba duec kä cäŋ ba näk. Ɛn cän yio̱w bi päl. Gɔrä ni yio̱w. Ɛn a cän ji̱ bi päl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Cän yio̱w dee päl käran. Ji̱n a bi kuth i̱ päl ikä my sugar daddy. Bi kuth i̱ päl ikä riŋ kɔ ga̱y puɔ̱n sugar daddy. Ku luny jɔk kä biɛ wi̱i̱ kɔ ga̱y puɔ̱n sugar daddy. Ku luny jɔk biɛ ba naŋ. Wal kä mëë kun a duɔ̱ɔ̱r kɛl nyal wäth ci dee wä. Nhɔakä kɔn diaal i̱ man kɛl kä ciaŋɛ wala ŋa̱cä. Tɛmɛ ci duɔ̱ɔ̱r tuɔ̱ɔ̱k lo̱kɛ nɛy canɛ yuɔr jɔk kä nhɔakä ni man ti tɛ̈wä. Kuoth Nhial ji̱n bä guil kɔ lo̱nyɛ wäthkiɛn jɔk ɛn diaal kä ja̱ŋni kɔn diaal i̱ nyay lɛth. Bi ciaŋda bä cu gɔaa thilɛ wun mi bi lɛ ka̱a̱c raar kä pälɛ ciek dee kɛ kui̱ wäni kɛlɛ mɔ jɛn dee thiec Kuoth. A kui̱ci dee ca lar Yecu Kritho rua Nadharɛth i̱ ŋot diaal i̱ jälkɛ kä ciöör diaal i̱ guickɛ kä dua̱cni diaal i̱ jälkɛ. Mi luni ɣöö kä United States nɛy tëë ci luc ni rɔ cieŋ cikɛ bi lɛr ɛn dämɛ ya mɛn yɛn dap gaat. Tämɛ ci report bänɛ ɣöö pathɔr da̱ŋ bäkɛl kä Nigeria tin kua Kuoth pɛk cikɛ li̱w. Kä ca dhieec ca kɛ yɛn. Mac ma thiecä bɛ kulɛ wä kä kɛn gaat ti ti cɔl rɔ mɛ nɔm ŋööth ti ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛŋu bi lia̱a̱dun pen ɔ bia lac ɛn wal. Ya salam. Ɛn ŋuɔɔkä kɛ nen lɛ a la cual kɛ ŋaap rɔ kɛ dhɔtdɛ. 37 years ago ni kɛ 1986 ɛ ga̱rkä. Kanɛ nyɔk kɛ nin cä bɛ nyɔk kɛ nin duel ciek mi leythi kä US. Shit. A gaat duɔɔt pɛt ɛn ral ni kɛn nyɛr pat ma kuëë kɛ mi ŋät kä tɔŋ li̱w liɛm ci nyɛt dämba dit nyɔk kɛ cakɛ jɛn puɔ̱nydɛ yɛlɛ puɔ̱nydɛ kui̱nyɛ go̱o̱rɛ wäl mään ci manɛ thiec kä wäl mään ɛmɛ ŋu cɛ ji̱ ɛmɛ pɛn ral mi cärɛ kɛ ŋɛŋ mama. Ci yɛn ni bɛ na ben kɛ thaap bäkɛl kɛ run waŋ tu thaap bäkɛl kɛ thiaŋ. Lɛ Yecu ɛ kääm ni thok rɛ hee. Gat ɛŋu yi wun ni liɛl yɛn käny ni nɛmɛ gat. Guic kɛn ɛ pi̱c tëëk ɛ puɔth tëëk ɛ mi go̱r kɛnɛ. Dee yɛn wi̱cdɛ bi bak lɛ ɣän ɛ mɛnh rɔɔdä tälä nɔɔl ɣän Yecu Kritho raan Nadharɛth. Ɛ jɛ rual ɛ kɛn yɛn ɛ ni gɛ thaap bäkɛl. Cä ben.